He tētahi tāone tērā. Kāore ka mōhio te tāngata mō te ao waho tāone, nō te mea he paritū teitei ki reira, ā, he maha ngā tumere i te tāone hoki. He auahi, he auahi, he auahi, ake ake ki runga i te tāone. He auahi, he auahi, he auahi, aue, aue i te taone. Kei hea te rangi kahurangi? Kei hea ngā whetū? He Halloween i te pō nei. He auahi ake i te ahi tapu i te pō hoki. Nō reira, kua maremare te kaituku, ā, kua marere ia i tētahi manawa. Kāore ka titiro ia ki raro. Kua mahue te manawa i te kaituku. Kua ngaro te kaituku ki te pōkēkē. Kapakapa, kapakapa, kapakapa. E kapakapa ana te manawa i te taone tumere. Kua hinga te manawa ki roto i te parapara nui i te taone tumere. Ko ai au? Aue! Ko te tangata i whanau ai! Aue! He kōritorito toku makawe ki te amarara pakaru! Aue! He haunga kino toku hā! He tino paruparu au! He tino haunga au! Hm? Āta rongo. He pūoru pere. Ētahi tāngata ki konei pea? Ahakoa te tangata parapara ia, he ngakau pai tona. Kāore e ārikarika ērā tāngata Halloween mō te tākaro i te tāone. Tēnā koe e hoa. He hē tō kakahu mō te tākaro Halloween pea? Kua puta te tangata paukena nui. Ko wai koe? Ko Jack O' Lantern taku ingoa. Ka hana au i te pō Halloween ki te ahi o te ao ma te Hapanihi. Kua piri ngā tāngata Halloween ki te tangata parapara. Hehehe, ko Makutu wahine au. Ka whakamakutu au i te pō. Ko Frankie au, te tangata kino, i hanga ai e te kaipūtaiao kino. Ko Zombie au, te tangata e wareware nei taku mate. Kua pātai ngā tāngata katoa. Nō reira, ko wai koe? Ko te tangata parapara au. Kua katakata rātou. Ka haere te tangata parapara ki ētahi whare, ki ana hoa ki te mau kai reka. Trick or treat! Trick or treat! Ka hoatu ngā pakeke i ētahi kai ki a rātou. Ka hoatu rātou i ētahi poihau ki ētahi tamariki iti ake. E rewa ana ngā poihau i puha ai e te tangata parapara. Nō reira, he harikoa ngā tamariki iti. Rawe tō mahi e hoa! Haere tonu! Kua oti te mahi Halloween, ā, kua whiu rātou. Whakarongo ki te pere e hoa mā! Me hoki ki te kāinga tātou! Kua kī te tangata parapara ki tona hoa. Tino pai tēnei mahi Halloween! Ka haere tātou āpōpō hoki! He aha tēnā e hoa? Ka mahia te tākaro Halloween i tēnei pō anake. Kua tīmata ki te mākerekere rātou i ō rātou kākahu. Kua puta te tama, ko Antonio i te kākahu paukena. Kua puta te kotiro, ko Rebecca i te kākahu makutu. He tamariki rātou ināianei, engari kāore he kē rātou ki ngā tāngata Halloween. Kia mākerekere e hoa hoki, te tangata parapara! Ka mauāhara koe i te kākahu paru hoki nē? Kua kumea te tangata parapara makawe i a Rebecca. Ma, mamae! Auē! Kua hāmama a Rebecca. Kāore he tangata Halloween ia! Kia tere! Kua mahue te tangata parapara e a rātou. Makutu! Mawehe atu i tēnei tāone! Whiua te paru ki te moana! Kua kī rātou i ngā kupu kino ki te tangata parapara.